nkaus ib nyuag yau zog nws yeej puv kawg kiag li na. Txhob pais hauv nruab nrab koj mas. Tso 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 tso, tsis tso ntag. Pais los los hauv nruab nrab li xwb. Nrau tsis laub xwb na. Nrau zog xwb na no. Loj zog yog tus, tus nyuag siab zog kub ntev zog. Vij sab pem no tas thiaj nyuj cas los pem no no. Khiav tsis tau. Nim no yog npuab tau yog cia paub tias tus ntawd ua tseem kub li cas. Ob niag tau nplaum ib yam nkaus ces yeej ntau ntawd. Nyiam yau txhob ua koj ntsia nyuj na, nyuj los neb khiav tsis yeej. Kuv tes rau nyuj. Ntau zog ces twg zog, twg zog loj ces, twg zog loj twg nyob, tus nrad txawj hwj zog no. Txhom rau hwv yawg sib txeeb kub tuaj saud nkaus xwb yawg. Cov muam niam. Tig os, npuab tig os, koj los txawj kuv los txawj ces koj nrug ces kuv ua kuv nrug ua ces tsis kam nrug li thiab na, txawj tuaj txawj tsis raug thiab los nyuj los yog. Nyuj tau nplaum ib yam nkaus. Tus kub xiav tus kub ntag, tus kub xiav yaj tus kub. Tus nrad zog tas, tus nrad mas tais xwb na. Tus pem no mas yaj xwb, tus kub xiav kub ntag li kub nce, kub yam ua yam puas tab. Peb chov ces tseem yeej cia xwb nyuj na. Nyob sab pem no. Kuv ua tas tom yeej peb chov kiag ne. Ob teg ces chov. Ob teg chov kiag ces yeej ces tus tas mas, mas lub ua chov. Peb nyob pem no tsis pom lauj. Yuav daj pem no yuav tais lawm. Daj no tsis tau lam tsis tau tais dua ib zaug thiab ces mas no puas tais xwb los, mas no nws zog me dua. Yuav daj thaub qab yuav tais lawm. Daj tsis tau tais ib zaug thiab. Tais lawm, chov lawm. Kuv no tib muaj kab, kuv no nrau ntev. Kuv no nrau ntev. Tim no nrog tas zog ntsis thiab. Sawv daws zam deb ntsis kom sawv daws kom peb pom thiab. Tas no peb tug xwb, tshuav Nom Tsav muaj ib tug. Kab Nom Tsav niag nyuj me xwb. Tus loj yog coj mus rau nram npua nram Loob Xas no. Tej chov ces twb qw, nqa hlo. Tas zog ntsis hov tsis no. So zog ib pliag rau. So zog ib pliag rau. Ib pliag seej puas raug xwb los tsis raug ces raug qhov tais xwb. Tsis pub ua nrug li na. Paub tias nrug ces daj ua kub no, tsis pub nrug li na. Kub no tas, kub xim no. Kub tias kub ntse kub ntas. Tus kub tiav. Kawg kiag. Daj lawm ces ntau tsis muaj, tsis tau swb dua. Twb yog txawj txuag zog thiaj li nrau lawm. Tus kub tiav tus zoo nkauj yog yeej os. Txawj plam tas li. Koj tsis muaj swb dua tsis muaj swb. Hnub no ces kub no kub nrau heev kawg cov ntawd. Tsis txawj no ces cov me nyuam yuav saib ntev. Cov txawj txawj li tus kub puas tas ces ib tseem muag ces twb tsis pom. Txawj ua ntxiaj kub tau tus daj nkaus tsis raug thiab. Tus twg los tus heev li ces tsis txawj tais li na tus no. Taub hau nplaum npuab, taub hau nplaum ces sib nplaum na. Nyob twj ywm nyuj tais los mus na. Tej nyuj khiav los koj khiav tsis yeej na. Tsis txeeb kham no mas lawv tsis kem nej li. Txawj mas tab tom raug pob ntseg ntag. Ub, kub ntawd na. Npuab rau tsis laib nkaus li yawg. Tus taub hau nplaum ntawd nplaum heev. Txav sab nrad nyuj thiaj los pem no cov hluas niag, cov thaij duab ko na. Nej ho mus thaij sab nrad tuaj kom pom peb a. Los sab pem no thiab coob os. Daig me ntsis tshuav pov tus nyuag xoob zog. Tej zaum muab qhov, yog tus daj ntawd tsis tawm ces tau tus eej tawm li ntawd, tus eej mas yeej kheev kheev tawm los. Nyuj nws nrau nws tsis kheev tais li. Tsis kheev tais os. Liam ua tej zog tag tiag tsis vaim li thiab. Nrug ces nrug tsis tau nws thiaj tsis khiav xwb. Txog siav tshaj tam no thiab. Sab nraud txog siav tshaj tam no thiab. Nrug ces mag ntag lauj, txhob pem no txawj. Sib txeeb ua kub tas zog tsis laib ua li thiab. Daj, lawv zog nchav raj yus ces xyeeb tsis tau lawv li thiab ces tsis laib ua kub li. Nws tus kub luv zog me ntsis na, nws nrau tsis laib na. Thiab lawv yeej ua txhom. Sib pauv na. Daj ntshai zog na, daj yuav tawm na. Zog tsis nres no, twb yaj tus yeej kiag li no na. Taub hau nplaum rau ces tus nrad ua tsis tau cas ntawd ces tsum.